Daith y dda iawn, diolch. Dechreuais i am 6 yn bora, ac nes i gyrraedd, Llandudno oddeutu tua hanner awr 'di 7, lle. Ond o'na ddigon o stopio o siarad yn y ffordd. O'na ddigon o bobl o'n i'n, oedd wedi dod t'wo' bobol oedd yn cefnogi fi lle, yym, fel cynghorwyr lleol a cyfeillion sy isio gweld y llinell yn dod nôl. Yym, ac oedd hynna'n golygu fod y daith wedi bod yn mynd yn eitha cyflym iawn yn siarad efo bobol ynde? Wel, ma'r cerddad 'di neud ŵan, felly cam nesa ydi mynd at y Llywodraeth yn nodi fod hyn wedi digwydd ac i weld be' 'di ymateb nhw, yn deud fod bobol 'di bod yn cefnogi hyn oherwydd ma' nw isio gweld y bysys neu gweithienne'r trena'n digwydd. Yym a t'mod fod angan y system gwell a drafnidiaeth ymlaen â. Yym ac mae os 'dyn nw ddim yn grando, dwi'n meddwl ar cam nesa fysa gneud deisab yn gofyn arnyn nhw i ail rando eto ac neu' siŵr fod yn cyrradd y marc 10,000 'na ynde, iddyn nhw ga'l grando. Dwi ddim yn siŵr iawn, dwi'n meddwl ma' nhw'n meddwl fod Blaenau'n iawn achos ma' 'na system trena'n bodoli Mm. ac fod o ddim yn fater o frys achos ma' nhw 'w'rach yn gweld hyn fel fod 'na linell cyswllt yna ac 'w'rach ma' nhw'n canolbwyntio ar brojecte eryll yn lle, ond 'di'r system reilffyrdd ddim yn ddigonol nac yn ddibynadwy nac yn fforddiadwy i gymharu efo bys lly. Felly naill ai fod 'na system yym fod 'na system bys yn dod mewn hefyd, neu fod yna newidiadau drastig yn digwydd i'r llinell dre ynde? 'Di bod mewn limbo fel 'ma ddim yn dda i neb a ma'n neud petha'n anodd i bobol sy isio mynd i sbyty, i gwaith, i ysgol ac hefyd i bobol sy isio mynd i weld 'u teuluodd. Fel nes i sôn, ma' 'na lawer iawn o bobol yn dibynnu ar y gwasanaetha yma i fynd i'r sbytai, i ysgolion, i weld teulu, i weld gwaith, neu hyd yn o'd jyst mynd am dro. Ond drwy torri cymuneda ffwr' gwneud y llinell o drafnidiaeth yn wanach, mae o'n golygu fod naill ai fod bobol yn gor'o' symud ffwrdd i i ga'l gwaith neu bod o'n ma'r cae rwsyd yr ardal mewn gan olygu fod bobol methu mynd wedyn i ma'n neud yr ardal yn fwy unig rwsyd ac yn lleihau'r cyfleoedd sy allan 'na i bobol. 'Dyn ni heb 'di jyst roid gadal y peth fod lly. Felly i ddangos ma' blwyddyn i'r dyddiad, so y blwyddyn union i'r dyddiad o'dd 11 o Chwefror, so diwrnod nes i neud y daith, yn danos fod o dal yn ein meddylia ni lly. Ac hefyd ma'n danos hefyd fod i'r Llywodraeth bo' ni heb 'di roid fyny i ga'l system trafnidiaeth gwell a fod Blaena' fod o ddim yn deg i nw adal Blaena' ac Bro Ffestiniog i fod o'n bwysig, fod pob cymuned yn bwysig ac fod o'n anheg iawn i dorri'r gweithienna yma sy'n cysylltu cymuneda ac roid rwbath sydd ddim cystal yn ei le o. Fod bo' fi'n hyderus ma' 'na wbath yn mynd i ddod yn y pen draw. Jyst dwi'n meddwl ma' 'na ddipyn o waith i frwydro eto lly. Ond dwi'n obeithiol bo' 'na ryw ateb yn mynd i ddod mewn ryw ffyrdd.